Халӗ вара сцена ҫине чӑваш халӑх поэтне Валерий Туркая чӗнетпӗр. Тӗлӗнсе каймалла. Поэзия пӗринчен пурин валли те мар. Ҫав вӑхӑтрах пурин валли те. Поэзие пӗринчен суйласа илнисем валли. Ҫав вӑхӑтрах поэзи пурин валли те. Ман шутпа, поэзие темле хытса ҫитнӗ чунлӑ ҫынсем валли те кирлӗ. Тен, вӗсем валли ытларах та кирлӗ. Темиҫе хутчен те эп курнӑ, вӑл е ку залра сӑвӑсем янӑрама пуҫличчен ҫынсен сӑнӗсем пӗр тӑнӑ. Залра е итем ҫинче-и вӑл, е цехра-и вӑл, сӑвӑсем янӑрама пуҫласассӑн ҫынсен сӑнӗсем улшӑнса пыраҫҫӗ. Надя ҫапла ведь? Куҫ умӗнче улшӑнса пыраҫҫӗ. Мӗн пулса иртет, эп калаймастӑп. Анчах та поэзи асамлӑ. Поэзире калама ҫук пысӑк хӑват упранать. Уйрӑмах пире халь кирлӗ поэзи. Пушӑ е ҫурма пушӑ эстрада юррисенчен тӑракан концертсем хыҫҫӑн пире халь кирлӗ шӑпах чунсене сиплекен, чунсене тасатакан ҫакӑн пек каҫсем. Надя ман шутпа ытти артистсенчен пуринчен малтан тата пуринчен ытларах туйса, ӑнланса илнӗ. Эпӗ аса илетӗп те Кирилл Демьянович Надьӑпа мӗнле паллашнине, каласа панине, Кирилӑн куҫӗсем мӗнле ҫиҫнине паян ларатӑп та ҫакӑнта шухӑшлатӑп. Ытти-ыттисӗр пуҫне, Кирилл сана, Надя, эсӗ поэзине юратнӑшӑн, эсӗ поэзине такамран та ытларах ӑнланнӑшӑн юратрӗ, хисеплерӗ, ӗненчӗ. Аса илеп те Кирилпа ҫӳреттӗмӗрччӗ каҫхи ҫӗрлехи Шупашкар урамӗпе. Ахальтен мар паянхи каҫ Айхи сӑввисенчен пуҫланчӗ. Ятсӑр сӑвӑ. Эп тӑватӑ йӗркине калатӑп, Кирилл унтан тепӗр тӑватӑ йӗркине, унтан эп тата тӑватӑ йӗркине. Тем те пулӗ кайран, пурнӑҫ улшӑнӗ тӗрлӗ, ҫакӑнта ҫырни ҫеҫ курнас ҫук урӑхла. Эп ун чух кӑштӑнкарнӑ хӗрарӑмлӑх хӗрлӗх, уҫӑ юрӗ ҫавӑн пекех тупсӑмне уҫмасла. Унтан эпӗ сӑвӑ ҫырнӑччӗ. Темле вӑт йывӑр сӑвӑ вӑт пулаҫҫӗ йывӑр сӑвӑсем. Сивӗ, тӑвӑр, тӗксӗм пӳлӗм, ҫутӑ сӳннӗ ҫутӑ ҫук. Кирилла вуласа патӑм, Кирилл калать. Халалла-ха мана ҫак сӑвва, тет. Эп калап, Кирилл, мӗн калаҫан эс, эс пӑх, кунта шанчӑк ҫуккипе вӗҫленет сӑвӑ. Кунта халалла мана Валерий ҫак сӑвва, тет. Халалларӑм эс ку историне. Пӗлетӗн, паян чӑнах та тӗлӗнмелле кун. Ирех Ҫеҫпӗл ячӗпе вӑрантӑмӑр эпир паян. Ҫеҫпӗл палӑк патӗнче митинг иртрӗ. Эпир паян чуна ыраттараканни пирки те унта каларӑмӑр. Ҫапах та шанчӑка ҫухатма юраманни пирки каларӑмӑр. Унтан эпир Ҫеҫпӗл музейӗнче пуҫтарӑнтӑмӑр. Асамат сӑвӑ калать, Сарпи сӑвӑ калать, пӗр-пӗрне ыталатпӑр. Зина Козловӑй ҫӗнӗ чаплӑ фольклор ансамбльне ертсе пынӑ ял хуҫалӑх академийӗнче халь ҫӗнӗ фольклор ансамблӗ ҫуралнӑ ентеш ятлӑскер. Ну, пурин те пӗр тӗллев паян Надя Кириллова каҫне каймалла. Тӗрӗссипе илсессӗн, Надя, эпир сана пула паян Ҫеҫпӗл митингӗ хыҫҫӑн Ҫеҫпӗл ялне каймарӑмӑр. Мӗнле-ха эпир паян ҫакӑнта пулмастпӑр? Айтӑр Надьӑна алӑ ҫупса саламлатпӑр. Тӑван Николай Николай Егорович Лукьянов тӗрӗсех каларӗ. Чӑннипех те вӑл талант халӑх пуянлӑхӗ. Уйрӑмах таланчӗ ҫутӑ та ырӑ пулсассӑн, шел пулин те, усал талантсем те пулаҫҫӗ. Надя, эп сана халалласа сан ятупа хальлӗхе сӑвӑ ҫырман-ха, вӑл пулать. Анчах та паян ҫак каҫ эсӗ ирӗк парсассӑн, эп нумаях пулмасть ҫырнӑ Ҫеҫпӗле сӑвӑма каласшӑн. Ҫеҫпӗл, эс ӗҫлеттеретӗн, эс пире утма хистерӗн, эс пире. Ҫунма хистетӗн, эс пире ҫӳле ҫӗклетӗн. Ҫеҫпӗл, эс тӗлӗнтеретӗн, Ҫеҫпӗл эс кӳрентеретӗн халӑхран писнисене. Эсӗ тасалма хистетӗн пӑнтӑх сырнӑ чунсене, эсӗ ялкӑшма хистетӗн курми пулнӑ куҫсене. Ҫеҫпӗл, эсӗ тӳрлететӗн тӳрленмен сурансене, эс асамлӑ вӑй кӗртетӗн сарӑлман ҫунатсене. Ҫеҫпӗл, эс пӗрле ҫӳретӗн ҫутӑра та тӗттӗмре, ҫӑлтӑр пек эс хӗмленетӗн каҫ пулсассӑн тӳпере. Пур ҫӗрте те пур эс Ҫеҫпӗл, ҫӗр ҫинче те пӗлӗтре, уй-хирте пур эсӗ Ҫеҫпӗл, пур эс шавлӑ тинӗсре. Ҫеҫпӗл, эс йӑлтах пӗлетӗн, ӑс паратӑн эс пире, хастарришӗн хӗпӗртетӗн, ҫул памастӑн сӗмсӗре. Ҫеҫпӗл эс паян та кирлӗ, кирлӗ пулӑн эс ыран. Эпӗ вӑйлӑ, эп телейлӗ, Ҫеҫпӗлӗмӗр эс пуртан. Пирӗн юратнӑ артисткӑна саламлама Чӑваш наци конгресӗн вице-президентне Валентин Абрамова хӑварма ыйтатпӑр. Надя, эп ҫакна маларах кӑларап, кайран каялла лартӑм. Юрать. А то эп пысӑк мар та мана курмаҫҫӗ пуль те пурте. Тӑванӑмӑрсем, ҫакӑн пек йывӑр жанра алла илсе, поэзине алла илсе халӑх патне каялла тавӑрса панӑшӑн сана питӗ пысӑк тав, Надежда Мефодьевна. Мӗн каламалла? Чӑнах та, вӑт паян мӗн сисӗнчӗ? Кунта пирӗн куракансем хушшинче шкул ачирен пуҫласа учитель таран пӗтӗм чӑваш интеллигенци пухӑннӑ. Вот эсӗ тӗрӗссипе чӑвашӑн ӗҫне тӑватӑн, пӗтӗм интеллигенцине ҫакӑнта пухнӑ. Ӑҫта пухӑнӑпӑрччӗ эс пулман пулсассӑн, Надежда Мефодьевна? Конгресра. Конгресӗ пӗчӗк, ун чухлӗ зал пысӑк ҫук. Ҫавӑнпа сана тав ҫак поэзи каҫне тунӑшӑн. Астӑватри Библире ҫапла каланӑччӗ, чи малтан сӑмах пулнӑ. Ҫак сӑмаха эс халӑх патне каялла тавратӑн. Ман аса илес килет пӗр мифа Библире. Унта Ной тӗнче пӗтес умӗн ҫӑлать выльӑхсене, пурлӑха. Эп куратӑп урӑхла, тӗнче пӗтес пулсассӑн, вӑл ан пӗттӗр-ха, пултӑр-ха вӑл. Миллионшар ҫул пултӑр. Пӗтес пулсассӑн, теорилле. Ман шутпа, ҫав пӑрахут ҫинче Надежда Кириллова тата пӗтӗм чӑваш кӗнекисене ҫӑлать вӑл. Пӗтӗм сӑвӑ кӗнекисем, пӗтӗм чӑваш романӗсем. Вара кайран юлашкинчен калать, чӑваш пӗтсен тӗнче пӗтет, ҫавӑнпа эп чӑваш литературине, чӑваш поэзине ҫӑласшӑн, тет вӑл. Ҫавӑн пек куратӑп эп. Библири ҫӗнӗ мифа. Медицина йӑнӑшать пек туйӑнать. Мӗншӗн тесессӗн медицина ҫапла калать. Аллӑра хӗрарӑм ача ҫуратаймасть тет, юрамасть. Эп пӑхап та, пирӗн Надежда Мефодьевна аллӑра спокойно, ним васкамасӑр, йӗркеллӗ ача ҫуратрӗ. Вӑл ача вӑл поэзи каҫӗ. Тав сана уншӑн. Чӑваш тӗнчи сана тав тӑвать. Чӑваш тӗнчишӗн тунӑ пысӑк ӗҫшӗн савӑнать, татах ӗҫле, татах ту тепӗр 50 ҫул поэзине ҫӳллӗ ялав пек ҫӗклесе малалла яр. Чӑваш наци конгресӗ ҫак хисеп хучӗпе саламлать, ыр сунать. Питӗ лайӑх. Чӗмпӗр хулинчен чӑн чӑваш ҫынни Олег Мустаев килсе ҫитнӗ тесе пӗлтерчӗҫ. Тархасшӑн сцена ҫине хӑпарма ыйтатпӑр. Мана пуҫармасан та юрать, эпир мӑнаҫлӑ, эпир аслӑ, пире ялан кураҫҫӗ, мана эпир тӑрататпӑр. Хисеплӗ Надя, Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче ҫак хӑватлӑ пӳртре пирӗн халӑхшӑн ӗҫлекен тава тивӗҫлӗ ҫынсем сахал мар пулнӑ. Пӗрре кӑна мар, ҫулсерен-ҫулсерен нумай-нумай. Чӑнах та хамӑр та тӗлӗнеттӗмӗрччӗ. Мӗнле-ха ҫынсем вӗсем артистсем? Эп тӗлӗнеп сирӗн пек ҫынсенчен, уйрӑмах артистсенчен, поэтсенчен. Эп нумай калас текенне Туркай каларӗ, вӑл мана вӗрентнӗ. Те хам унтан иртсе кайма пултараймас-и, ун хӑвачӗ вӑйлӑрах пуль. Ӑна Турӑ ярса панӑ. Ҫавӑнпа нумай каласа тӑмасть. Пӗрре спектакльте култарчӗҫ те, зертрӗҫ те, халӑх туп-тулли. Кайран пирӗнпе пӗрле каҫхи апата ларсассӑн хам та сисмерӗм, ҫавӑн пек сӑмахсене персе янӑ чухне Петя Садовников илсе килнӗ ушкӑн. Каҫар терӗм, эп сирӗнпе калаҫма лайӑхах тен пӗлеймест те пуль, ну сӗтел хушшинче апат ҫинӗ чухне эсир те пирӗн пекех нормальный ҫынсемех иккен терӗм. Кулса ярӗҫ артистсем. Чӑнах та вӑт, тӗлӗнмелле, ӑна кашни ҫынна паман ҫын умӗнче ҫынла та мар, ҫынла та пулма. Яту та сан, чӑвашла Шанӑҫпи. Сана эпӗ Надежда Мефодьевна тесе каласа курман, паян пӗрремӗш хут сцена ҫинче илтрӗм. Надежда Мефодьевна иккен эс. Эпир сан савнӑ мӑшӑрупа пӗрле совет ҫарне кайнӑ, ҫывӑх туссем пулнӑ, кайран та эс ун чухне, паллах, нумай пирӗнтен ҫамрӑк пулнӑ, черченкӗ-ха, ҫавӑнпа та Надежда тесе калап сана, Надя тесе. Надежда Мефодьевна тесе каламастӑп. Эс пуррипе эпир савӑнатпӑр. Вот сирӗн пек ҫынсем, уйрӑмах эс сан пек ҫынсем пуррипе, эс хӑвӑншӑн кӑна пурӑнмастӑн, пире пӗрлештеретӗн. Эпир кирек ӑҫта пулсассӑн та ырӑ ӗҫ тӑвакан ҫынсем патне те яланах пуҫ тайма килетпӗр. Ҫеҫпӗл Мишши ҫуралнӑ кун эсир ҫурални пирки паян илтрӗмӗр. Сан тата тепӗр хӑватлӑ япала пур. Патшалӑх пӑрахмасть ҫак кун пирӗн. Е Ҫеҫпӗл ярса парать, пурӑнсан-пурӑнсан Надьӑна ярса парать, тата пурӑнсан такам тата пулӗ 16-мӗш кун. Чӑваш халӑх поэчӗ Валерий Туркай калашле, театр пирки юлашки вӑхӑтра пирӗн тӗлпулусем час-часах пулмаҫҫӗ. Ҫынна чӑн малтан тав тума пӗлмелле тет. Каҫару ыйтма пӗлмелле тата каҫарма пӗлмелле. Питӗ енлӗ. Паян тата кунӗ те ҫӗнӗ пирӗн черетлӗ депутатсем толерантлӑ тесе сӑмах кунӗ тесе палӑртрӗҫ. Вӑл та вӗт ҫакӑнпа пире килӗштерсе пӗрлештерет. Каллех Туркай калать, виҫӗ кун чӑвашӑн тӗрлӗ организаци, тӗрлӗ юхӑм пулсан тӑван чӗлхепе калаҫатпӑр пулсассӑн виҫӗ кун пӗр-пӗрне усал сӑмах калама юрамасть, мирлӗ пурӑнмалла тет. Ҫеҫпӗл ҫуралнӑ кун, Иван Яковлевич Яковлев ҫуралнӑ кун тата Константин Иванов ҫуралнӑ кун. Надя, тавтапуҫ сана, эс пурришӗн. Эс яланах пирӗнпе, эпир те яланах сирӗнпе. Телей яланах санпа пӗрле ҫӳретӗр. Ӗмӗрӳ вӑрӑм пултӑр. Эс пулса пӗтермен ӗҫсем нумай. Паян хисеплӗ Валерий Николаевич каларӗ, тата ҫӗнӗ професси алла илетӗр эсир. Юрататпӑр сана, хисеплетпӗр. Сывӑ пултӑр чӑваш халӑхӗ. Тата ун сӑвар пики пирӗн халӑхӑмӑрӑн. Паян Хыпар хаҫатра Надежда Кириллова ҫинчен статья тухрӗ. Ӑна ҫыраканӗ тӗпчев институчӗн наука сотрудникӗ Юрий Яковлев. Халӗ вара сцена ҫине Чӑваш патшалӑх гуманитари институчӗн ӑслӑлӑх секретарьне ҫав Леонид Порфирьевич Петрова, ҫавӑн пекех Юрий Яковлева хӑпарма ыйтатпӑр.